Zorqv yie laengz zingh cien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie mbuo maaih ziangh hoc longx, yie mbuo duqv daaih caux jienv mienh muoz-doic daaih naaiv daaih, mienh muoz-doic baaux nzung lo haaix oc. Liuz ih hnoi yie maaih ziangh hoc yie buatc mienh muoz-doic baaux nzung, liuz yie naaic gaax deix mienh muoz-doic youz muoqv mbuo baaux nzung, dorh mbuo baaux nzung, liuz hnangv haaix nor baaux nzung fai haaix douh aqc jiex. Naaiv yie naaic gaax ninh mbuo, liuz mbuo mienh muoz-doic caux jienv yie muangx gaax ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv oc. Liuz yie ganh fih hnangv nyei, mv gaengh duqv hoqc baaux nzung hnangv haaix nor. Liuz ih hnoi yie maaih ziangh hoc daaih taux naaiv, buatc ninh mbuo baaux nzung longx yaauc nzueic. Liuz yie oix naaic taux ninh mbuo baaux nzung hnangv haaix nor, bun taux mbuo baaux nzung liuz aengx taux wuov, naaiv wuov hoqc gan daaih baac oc. Liuz bun taux ninh mbuo gaax zoux nzung nyei mienh fai taux wuov baaux nzung nyei mienh hnangv haaix nor. Yie tov mienh muoz-doic, yie naaic gaax ninh mbuo baaux nzung nyei mienh naaiv, ninh mbuo naaiv oc, yie naaic ninh mbuo liuz mbuo nzoih duqv hiuv caux jienv mbuo hiuv fih hnangv nyei oc. Laengz zingh. Yie buatc ndau youz wuov baaux nzung gengh nzueic nyei. Liuz yie naaic deix youz meih baaux nzung naaic aeqv, haaix norm dorngx aqc jiex, fai ndau wuov nyei wuov faan nzung naaic, haaix norm dorngx wuov aqc, liuz tov youz mbuox deix yie caux ndau wuov yietc zungv mienh muoz-doic duqv hiuv oc. Yie se ndau wuov zungv gaengh baaux duqv kuh muangx ndongc haaix lorqc. Yie buatc ndau wuov maaih deix mbuo mienh gorx-youz maaih camv nyei, buatc ninh mbuo maaih deix baaux daaih ndongc haaix yaauc, liuz zoux bun yie naaic ndau wuov zungv haiz oix. Yie ceix daaih aengx ndau wuov oix ndau wuov baaux diuh baav daaih ndau wuov liouh jienv ndau wuov ga'ganh aqv, zungv aengx mangc a'nziaauc nyei. Yie ganh zoux mv baac ndau wuov yie ganh zungv aengx mangc, mv hiuv duqv mienh muoz-doic mangc hnangv haaix nor. Yie hiuv duqv gorngv ndau wuov yie zoux naaic ndau wuov mv gaengh yaauc ndongc haaix. Aqc nyei jauv nor se aqc hnangv naaiv. Nzung naaic gu'nyuoz oix zuqc maaih ndau wuov eix-leiz gorngv taux haaix nyungc jauv. Mv baac wuov diuh jauv nyei eix-leiz hnangv wuov mingh, mv baac yietv tor qiex taaih, tor qiex ndau wuov daaih ndau wuov gan daanh baac lorz youc aqc. Maaih deix mbuo nyei waac naaic auv mv nzuonx daaih gan wuov domh nyaah, liuz yaac haiz aqc. Maaih deix ndau wuov zuov duqv gorngv auv duqv nzuonx daaih, ndau wuov mbuo yietc zuqc mv zaaic wuov ninh nyei nyimc. Ninh nyei nyimc naaic ndau wuov maaih deix ndau wuov mbuo zuqc gorngv doqc, maaih deix zuqc gorngv siepv. Naaic hingv naaic ndau wuov aqc aqv, yaac za'gengh ziangh haiz mv hungh haic zoux. Mv baac ndau wuov buatc mienh muoz-doic zoux duqv ndau wuov yaauc nyei nor, ndau wuov ganh naaic ndau wuov haiz jorm hnyouv deix ndau wuov zoux ndau wuov lauh lauh zoux diuh baav ndau wuov daaih an jienv ndau wuov nyei geng nor, an jienv naaic bun mangc nziaauc. Ndau wuov aqc lorz se daaih da'yietv aqc lorz ndau wuov mbuo nyei eix-leiz naaic oix zuqc longc tong naaic ndau wuov se aqc dongh naaic aqv. Hnangv naaic ndau wuov nyei meih gorngv taux zoux nzung aqc hnangv naaic nyei, yie ndau yaac naaic gaax wuov youz meih. Faan nzung maaih deix naaic nzung naaic mbuo ganh faan siang-nzung naaic liuz faan daaih mbuo aengx zuqc zorc liuz hnangv haaix nor liuz zorc daaih mbuo aengx baaux nzung, mbuo baaux wuov longc qiex wuov mbuo zoux siang-nzung naaic hnangv haaix nor. Zeiz nyei, ndau wuov nzung naaic mbuo ndau wuov faan nzung naaic, mangc gaax mbuo oix longc haaix diuh ndau wuov daanh baac nyei qiex lorz mbuo hnamv nyei eix-leiz naaic, mangc gaax mbuo longc zuqc ei haaix diuh eix-leiz. Baaux laaix oix zuqc ndau wuov gorngv mbuo nyei waac bieqc wuov mingh, ninh nyei eix-leiz bieqc wuov mingh ceix daaih aengx ndau wuov aengx, mbuo aengx ndau wuov auv mbuo nyei qiex daaih gan ndau wuov daanh baac nyei qiex. Naaic hnangv nor naaic ndau wuov aqc nyei. Mv baac ndau wuov za'gengh ndau wuov longc noic nyei, se gorngv mv longc noic nyei ndau wuov hitv deix naaic zungv haiz ndau wuov oix bungx guangc aqv. Mv baac ndau wuov se ndau wuov duqv en, yie mbuo ndau wuov se duqv en nor ndau wuov yie haiz maaih eix-leiz oix zuqc gorngv daaih ndau wuov benx nzung an jienv naaiv ndau wuov lauh lauh ndau wuov mbuo yaac ndau wuov duqv koi mangc hnangv naaic hnangv. Naaiv laengz zingh oc. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, yie mangc daaih ninh gorngv daaih nyei eix-leiz nor, zoux nzung yaac gengh aqc, baaux nzung yaac gengh aqc, maaih caux wuov faan nzung nyei yaac gengh aqc oc. Hnangv naaic mienh muoz-doic zoux duqv diuh nzung daaih bun mbuo longc nor za'gengh aqv, mv zeiz hungh hec. Liuz wuov tov mbuo mienh muoz-doic duqv haiz nzung, mv gunv haaix dauh nyei oc, yie mbuo nyei fai haaix dauh mienh muoz-doic nyei, mv gunv haaix norm guoqv nyei oc, mbuo za'gengh zoux nzung naaic hnangv naaic nor, yie naaic taux ninh mbuo gorngv aqc nyei. Hnangv naaic nor mbuo longc hnyouv nyei diuh nzung mbuo duqv haiz nor, mbuo duqv haiz a'hneiv haic, njien-youh haic. Weic zuqc zoux naaiv nyei mienh nor ninh mbuo gengh longc hnyouv nyei zoux cingx duqv. Yie muangx daaih hnangv naaic nor mbuo lomh nzoih nor mbuo haiz duqv haiz nzung naaiv gengh kungx muangx yaac maaih a'leiz nor, mbuo duqv muangx, weic mbuo duqv en cingx duqv oc. Hnangv naaiv nor mv zeiz weic haaix nyungc. Hnangv naaiv nor ih zanc gorngv buatc taux ninh mbuo zoux nzung nyei mienh naaic gaax hnangv nor mv baac naaic haiz ninh mbuo haiz gorngv daaih za'gengh aqc nyei. Liuz taux ndau nyei faan nzung naaic gengh aqc nyei. Maaih oc mv deix i dauh muoc, liuz naaic kaux ninh mbuo, ninh mbuo baaux nzung hnangv haaix nor ninh mbuo aengx jiez gorn wuov buatc yie fih hnangv nyei baaux nzung liuz yie naaic taux ninh mbuo liuz mbuo muoz-doic caux jienv yie muangx gaax ninh mbuo oc. Yie nyei mbuox yaac naaic. Ndau wuov yie buatc muoc mbuo zoux nzung fai baaux nzung naaic, yaac naaic gaax ndau wuov baaux nzung siou jienv ndau gu'nyuoz naaic, mbuo dorh daaih baaux nzung naaic haaix norm dorngx aqc jiex? Baaux nzung se haiz aqc jiex se mbuo hoqc qiex, hoqc qiex gan wuov daan baa nyei nyangc naaic haiz aqc jiex. Hnangv naaic aqc nyei oc. Hnangv naaic ndau wuov nyei mbuo hoqc daaih naaic, baaux yaac aqc. Hnangv naaic ndau wuov nyei mbuo oix zuqc hoqc mbu'ziex lauh cingx duqv diuh nzung? Ei hoqc nor se hoqc lauh nyei, domh i muonz fai i hnoi nyei dorngx se hoqc duqv daaih baaux. Hnangv naaic nor, i muonz fai i hnoi nor yie zungv zuqc se mv lauh, weic zuqc diuh nzung naaic mbuo zuqc daaih kuh muangx yaac nzueic nor, hoqc duqv i muonz fai i hnoi nyei dorngx nor. Mv baac mbuo zoux naaic yaac aqc nyei, mv gunv longc hnyouv nyei zoux liuz. Hnangv naaic nor hoqc daaih hnangv naaic liuz jiex daaih yie wuov siou daan baa yie wuov gu'nyuoz biauv aqv, zoux daaih hnangv naaic. Liuz maaih cuotv naaiv ga'nyiec daaih hnangv ih hnoi naaiv oc. Mbuo daaih naaiv naaiv, ih hnoi mbuo daaih naaiv nor, mbuo baaux nzung yiem naaiv liuz, mbuo zoux janx-jei naaiv liuz, mbuo haiz aqc jiex liuz haaix norm dongh norm dorngx nduov, mbuo dorh naaiv norm ga'naaiv daaih ziux jienv mbuo naaic, mbuo haiz baaux nzung naaic norm dorngx haiz aqc jiex. Yiem naaiv baaux se haiz aqc jiex se dongh wuov guai jienv nyei ziangh hoc naaic baaux haiz aqc jiex, baaux mv haih baaux mv duqv gan wuov nyitc. Hnangv naaic ndau nyei, hnangv naaic nor mbuo coqv baaux daauh nzunc fai da'nyeic nzunc naaic, se gorngv mbuo baaux daauh nzunc nor mbuo haiz gauh aqc. Hnangv naaic mbuo baaux camv nzunc ni mbuo haiz liuz haiz hnangv nor. Baaux daauh nzunc lorz se haiz aqc nyei, mv baac se baaux taux da'nyeic nzunc fai da'faam nzunc liuz haiz gauh hungh hec deix baaux, gauh gan duqv zuqc deix. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv oc, yie naaic taux ninh mbuo yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo hoqc nzung nyei mienh mv gunv mingh jangx m'sieqv oc. Hnangv naaiv nor, hoqc nzung nor oix zuqc longc hnyouv, fai zoux haaix nyungc yaac zuqc longc hnyouv nyei, cuotv hnyouv nyei zoux cingx duqv oc. Hnangv naaic lorz za'gengh aqc nyei. Wuov ndau wuov nyei maaih dauh naaiv oc, yie naaic taux liuz mienh muoz-doic mbuo aengx mangc gaax ninh gorngv haaix nor liuz. Muoc, meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Yie nyei mbuox heuc Faam. Faam haaix nyungc? Yie mbuox heuc Faam Zou. Faam Zou, meih ih hnoi meih baaux nzung ndau wuov yie naaic gaax meih. Wuov ndau nyei yiem biauv baaux nzung naaic, baaux siou jienv naaic, baaux gan daaih baac naaic, haiz baaux nzung naaic haaix norm dorngx aqc jiex, fai baaux nzung haiz qiex naaic haaix norm dorngx hungh hec fai aqc duqv naaic, tov meih gorngv deix mbuox yietc zungv mienh muoz-doic. Yie haiz ndau wuov nyei hoqc nzung nyei, hoqc mv zeiz hoqc gan ndaanh nyei, haiz hoqc duqv hec gauh hec deix. Wuov corc aengx corc hoqc gan ndaanh nyei, yie haiz hoqc gan mv duqv wuov ninh nyei daan baac naaic haiz korx. Aqc duqv hoqc, hoqc mv haih gan mv duqv. Hnangv naaic wuov nyungc weic haiz aqc nyei mv baac yie buatc zoux duqv nyei wuov nyungc wuov. Mbuo oix zuqc hoqc ndongc haaix lauh cingx daaih duqv yietc diuh nzung daaih bieqc hnyouv fai mbuo gan duqv ndau nyei daan baac naaic, gan duqv ninh yaac yaauc nyei nyungc hoqc ziex lauh. Ndau wuov nyei se gorngv hoqc, se gorngv mbuo oix hoqc gan duqv, gan duqv zuqc ndaanh la'weic zungv hoqc maaih lauh nyei hoqc, hoqc camv muonz nyei cingx daaih hoqc duqv. Hoqc camv muonz nyei hnangv naaic, hnangv naaic zungv aqc duqv nyei. Liuz hnangv naaic mbuo hoqc daaih liuz, baaux bieqc naaic siou jienv naaic. Liuz hnangv ih hnoi mbuo aengx taux naaiv daaih hnangv jai naaic, mv dauh muoz wuov ninh gorngv daaih taux naaiv daaih, mbuo aengx baaux nzung yiem naaiv buoqv dorngx fai yiem norm dorngx naaic, mbuo baaux nzung nyei ziangh hoc naaic mbuo haiz aqc jiex nyei ziangh hoc fai mbuo ziux nyei ziangh hoc naaic, mbuo hnangv haaix nor liuz haih zoux duqv? Cuotv daaih daauh nzunc naaiv ziux bieqc wuov truyền hình la'weic yie haiz nyei. Daauh nzunc lorz yie haiz nyei, mv haih gan mv duqv wuov nyipc weic yaac haiz ndau wuov cuotv zoux daauh nzunc naaic haiz mv gaengh guinc. Se gorngv zoux taux da'nyeic nzunc lorz mv hiuv duqv. Maaih maanc hoqc zoux hnangv. Hnangv naaic tov zorqv yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yie naaic ninh mbuo buo dauh baaux nzung caux faan nzung nyei mienh fih hnangv nyei gorngv taux ninh mbuo zoux nzung nyei jauv, faan nzung nyei jauv. Naaiv yaac za'gengh aqc nyei hnangv jiez gorn Mbuo hoqc diuh nzung naaic, mbuo faan nzung naaic, mbuo zungv longc hnyouv nyei, cuotv hnyouv nyei zoux. Liuz hnangv naaiv mbuo zoux diuh nzung naaic yaac haiz aqc, duqv tengx bun taux mbuo. Liuz hnangv naaiv oc, tov mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh wuov yiem go yiem fatv nyei yietc zungv gorx-youz, mv gunv naaiv deix gorx-youz oc, dorc muoc ninh mbuo jiez gorn oix zoux nzung fai jiez gorn zoux nyei nzung naaic za'gengh aqc nyei. Mv gunv haaix dauh zoux fih hnangv nyei, mbuo buatc ninh mbuo zoux cuotv daaih bun taux mbuo muangx nor, mbuo longc hnyouv nyei muangx, weic zuqc ih hnoi mbuo duqv Ziouv nyei en bun taux mbuo. Mbuo zoux haaix nyungc nzung fai haaix nyungc naaic yiem Ziouv nyei en. Liuz mbuo mienh muoz-doic duqv haiz, duqv buatc, liuz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx, caux jienv hnamv eix leiz oc. Liuz hnamv dorngx duqv wuov yie mbuo ih naaiv mingh yie mbuo oix, ninh mbuo oix zoux nzung fai faan nyei nzung naaiv yie mbuo yaac zoux mv gaengh duqv ndongc haaix, mv maaih jaa-sic gaux, mv maaih jaa-dorngx gaux naaiv. Liuz lauh lauh cingx daaih duqv diuh nzung, lauh lauh cingx duqv diuh nzung daaih baaux liuz oix zuqc hoqc jiex mingh jiex daaih liuz cingx daaih haih zoux duqv naaiv. Mienh muoz-doic buatc nor zuov hnyouv jienv, zuov jienv muangx ninh mbuo nyei nzung fai leiz hnangv nor tengx duqv mbuo ih hnoi duqv en nyei mienh. Liuz hnangv naaiv oc, tov mbuo mingh zungv mienh muoz-doic. Liuz mienh muoz-doic duqv wuov ih hnoi duqv haiz naaiv oc, mv deix mienh muoz-doic naaiv, jang naaic taux mv dauh Yunh Dingh Youz naaic, ninh yaac faan nzung yaac baaux nzung naaic. Ih hnoi mbuo buatc ninh nyei nzung fai ninh nyei waac naaic, mbuo buatc faaux ninh YouTube naaic ninh, mbuo tov mbuo tengx ninh zatv jienv, zatv jienv liuz subscribe naaic ih norm like bun ninh. Liuz dinh hnoi ninh maaih hnyouv nyei zoux taux bun mbuo haih duqv muangx, haih duqv haiz nyungc oc. Fih hnangv nyei, aengx maaih taux yie ganh nyei yaac fih hnangv nyei, mv haih zoux liuz naaic taux ninh mbuo hnangv nor. Liuz yie maaih norm geng fih hnangv nyei oc, mienh muoz-doic duqv haiz duqv buatc nor, mienh muoz-doic lomh nzoih cingx jienv zatv njiec. Liuz yie zoux nyei bun yie haih maaih hnyouv nyei zoux bun mbuo muoz-doic mangc, mienh muoz-doic yaac duqv mangc. Aengx mingh hingv bun mbuo muoz-doic duqv hnangv dorngx zoux mv zuqc, zoux mv zuqc nyei ziangh hoc fai zoux daaih mv yaac nyei ziangh hoc, muoz-doic bun fienx daaih comment ga'ndiev liuz, oix ndau nyei yie mbuo aengx zorc, yie mbuo aengx zuqc zoux jiex hnangv haaix nor zoux. Mienh muoz-doic bun fienx daaih gapv hnyouv gapv eix liuz, naaiv zuqc hnangv nor zoux liuz yie mbuo yaac fih hnangv nyei duqv zipv meih mbuo mienh muoz-doic yiem go yiem fatv nyei fienx bun taux yie mbuo hnangv naaiv. Hnangv naaiv yie mbuo laengz zingh haic mv deix zungv mienh muoz-doic duqv daaih taux naaiv daaih baaux nzung, yaac taux naaic ninh mbuo zoux nzung hnangv haaix nor jiex daaih mienh muoz-doic duqv haiz aqv. Ninh mbuo gorngv nyei waac naaic muoz-doic yaac duqv haiz liuz muoz-doic lomh nzoih cingx jienv hnamv dongh wuov yiem go yiem fatv nyei muoz-doic oc. Tov laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic mv deix ziangh hoc, guangc ziangh hoc duqv muangx duqv buatc taux yie mbuo yiem naaiv zoux nzung hnangv nor oc. Yie tov gorngv njiec mbuo naaiv.